Það er með einstig sigur á móti Hetti, hvernig svo líður með þetta? Bara mjög vel, til líður sem að við komum að stenna á að vinna í alla vetur þannig að bara gott að geta unna á, ef við hafa stærra en þetta var okkur lið, bara góð leikur Þetta var jafn leikur eiginlega allan tíman, var, veist, fannstu fyrir spennunni inn á vellinum? Já, já, það var alveg komin, þú veist, maður fann alveg spennust í hækka í endan og fjórða sko þetta var orðið svolítið mikil harka og fært í dómurunum og stóra körur en þetta líka bara skemmtilegt, við erum búin alltaf að fá hann svo leik í vetur, bara gott að fá fleiri Var ennþá mikilvægur að vinna þenni leik þar sem þið töpuðum út FSU? Já, sjálfsögðu, þetta náttúrulega líka bara toppliðin og verða líklega bara á toppnum þegar að síðan svona búið, þannig að það gott allan að taka fyrsta leikinn, við höfum tvo eftir á móti, bara taka líka Grættu Viðar áðan hann sagði að þú hefði fengið að verja körfuna með hrindingum og alls konar svona brögðum, hvað svona hefur þú að segja við því? Ég vil ekki meina að ég hef verið að hrinda meira en menninni hinnum einn sko, ég varst að spila bara fína vörn og hann má væla eins og hann vill sko, hann tapast all leiknum, gott að væla eftir hann Hvernig svona fannst þér samt línan í dónkesslega, varstu bara sáttu við hana? Já, ég vilja að Dion, stórumann okkar, fengi meira í fyrirhálleik sko, mér finnst að vera að slá í hann alveg mjög mikið fyrirhálleik en mér fannst línan heilt yfir bara fín sko og ég hef oft verið í dæmdu leikum sko, þannig ég hef ekkert svo sem út að segja Ætlaðu að vinna rest? Já, ég veit ekki alveg hvað þú voru að lofa því en við ætlum allan að fara í leiki til að vinna alltaf Ég aðeins fórhundi, hvernig finnst þér Mati að koma inn í Hauka og er hann að bæta einhversu lið? Nei, ekki neitt. Nei, jú, hann búinn að vera mjög fín, hann mjög, mjög klár og það gott af hann. Ég ekki neikvæmt út af hann sem. Jeremy í dag, það virtist svona að geta sótt stíginn þegar þurfti að því halda? Já, vikalóku, þetta ótrúlega góður, bara svona one-on-one leikmaður, sko. Það bara mjög erfitt að stoppa hann og þetta leitum við mikið á það og þeir áttu mjög erfitt með að stoppa hann. Eru þið með betra lið núna heldur en þið voru með í efstu deild í fyrra? Nei, alls ekki sko, við mistum Hilmar og Brega og Raga Nat og fullt af góðan leikmanni sko en við erum ekkert með mikið vera lið sko og við stendum náttúrulega að fara beint upp aftur sko. Takk fyrir þetta gangi vel. Takk.